Мыр си креатинра, мы сызэрефэра, мыр БЦА-ра. Мы къысщыгъупщам згъэзэжыну занщӏэу. Тренировкэ сыкӏуэфынукъым мыхьэр сымыӏыгъыу. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мыбыхэм уемыфэрэ укъыщӏэкӏыжу щытмэ, ауэдизрэ гугъу уехьауэ, ауэдиз нагрузкэ зэпхьэлӏауэ. Абыхэм занщӏэу уемыфэжу щытмэ, гугъу тӏэкӏу уехьыну. Мы БЦА зыхэсщӏура сытми иджыпсту. 5 грамм зы ложкэ зэрыхъуу. Нэхъыби ухуэмей, нэхъыбэу жей. Итӏанэ цӏыхухэм и нэхъыбэхэм я гугъэ, уей нэхъыбэ хэслъхьэху, нэхъ, нэхъ псынщӏэу гъум сыхъуну, нэхъ псынщӏэу восстановить сищӏыну. Цӏыхур зэи арэзы хъуакъым. Нэрыбгэ гъурым лы къищтэну хэтщ, лыфӏэм гъур зищӏыну иужь итщ. ӏэпкълъэпкъ дахэ зиӏэм нэхъ дахэж зэригъэпэщыным пылъщ. Щӏэныгъэр жыжьэ зэрынэсар къыболъытэжри, спортивные добавки жыхуаӏэм апхуэдизу цӏыхухэр щӏыдихьэхар гурыӏуэгъуэ мэхъу. Псом хуэмыдэу протеин, креатин, БЦА жыхуиӏэхэр зи нэӏуасэр щӏалэгъуалэращ. Нэхъыжьхэм ӏуэхум апхуэдэу хащӏыкӏыу щыткъыми, мэшынэ, ди бынхэр химиекӏэ зэхэпща стероид жыхуаӏэхэм йофэ, я узыншагъэм лей ирахыж жаӏэри. Ныбжьыщӏэхэми икӏэ нэсу ящӏэр къызыгурымыӏуэ куэд яхэтщи, узыншагъэм зэран хуохъуж. Сыт-тӏэ хэкӏыпӏэу щыӏэр? Спортивное питание жыхуаӏэхэр лӏэужьыгъуэу куэд мэхъу. Цӏыхум къалэн зыхуигъэувыжам елъытауэ зэрихьэлӏэр абыхэм языхэзщ. Нэхъ зи цӏэ къраӏуэхэм хохьэ протеиныр, гейнерыр, креатиныр, карнитиныр, БЦА-р. Сызэрыцӏыкӏурэ тренировкэ сощӏ, тренировкэ хьэлъэ, тренировкэ куэд дощӏри. Абыхэм уемыфэмэ, сэ сщӏэрэ, ахэр къыбдэӏэпыкъуура? Абы уемыфэмэ, е уи гу бгъэтӏысыну, е уи организмым лей епхынура, уи ӏэпкълъэпкъым лей епхыну, зигъэпсэхуну ӏэмал игъуэткъым. Аращи, иджыпсту къыдагъэкӏ БЦА жыпӏэ, креатин жыпӏэ, протеин жыпӏэхэм ахэр фӏыуэ къыддоӏэпыкъу. Креатиныр сыт зищӏысыр? Креатиныр цӏыху къэс креатин и организмым щӏэлъщ. Аращи, спортсменхэм креатиныр нэхъыбэ ягъэкӏуэд. И дэ дыщефэм де а креатиным фӏыуэ сэбэп къытхуохъу. Сыт щхьа жыпӏэмэ, креатиныр нэхъыбэ щыхъум де псыр задерживать ещӏ уи организм. Абы итӏанэ абы и фӏыгъэкӏэ уи къарури нэхъ ин мэхъу, хузэфӏэкӏыр нэхъыбэ мэхъу. Аращи, тренировкэри нэхъ кӏыхьу пхуощӏ. БЦА-р, БЦА-р ущӏефэн щӏыхуейр БЦА-ми восстанавливать фӏыуэ уещӏыж уи организм. Абы мыст витамин куэд хэлъщи. Тренировкэм ущӏэкӏыжа нэужь БЦА уефэу щытмэ, уи ӏэпкълъэпкъым нэхъ псынщӏэу зигъэпсэхуну ӏэмал егъуэтым. БЦА тренировкэ нэужьым уофэ и гъуэлъыжа нэужь уофэ. Ущыушым дей уефэ хъуну тренировкэ пщӏым елъыта. Тренировкэ пщӏыу щытмэ, махуэм тӏэу уефэ хъуну, тренировкэ умыщӏу щытмэ, Махуэм зы. Протеинхэр вес къэпщтэн щхьэкӏэ йофэ, весыр кӏэрыгъэхун щхьэкӏэ йофэ. Весыр къэпщтэн щхьэкӏэ грамм, граммитӏ цӏыхум и хьэлъагъым елъытауэ. гъэбэгъуауэ граммкӏэ, граммитӏкӏэ ефэн хуейщ. Ар махуэ псом щэ, плӏэ, тхуэ угуэшауэ уефэн хуейщ. Ауэ зы мазэ зытӏукӏэ уефа иужькӏэ, ар щыбгъэтыжа иужькӏэ весыр къыбощтэж икӏи хыбогъэщӏыж. Протеиныр сызэрыцӏыкӏу лъандэри, сыкъызэрамылъху лъандэри спортивнэ добавкэщ. Къапщтэу щытым Арнольд Шварценеггер жыхуаӏэ. Япэм щыгъуэ ауэдэ дыдэ химие щыӏэу щытаӏым, иджысту щыӏэхэм теухуауэ, иджысту ягъуэтхэм теухуауэ. Аращи, езы Арнольд Шварценеггерым жеӏэж школым щӏэсым щыгъуэ сыщымышхам де парэм сыщӏэсу а протеиныр къыкъуэсхт, зыхэсщӏэт. Муэду згъэкӏэрахъуэ, згъэкӏэрахъуэти, сефэти, жиӏа, абы сыхьэтитӏ-щыкӏэ иӏыгът, жиӏа. Адэ-анэхэр куэдрэ щӏэгузавэр протеин, креатинхэр лабораторием къыщагупсыса зыгуэру къащохъури аращ. Пэжщ, ароматизатор сытхэр химием къигъэщӏа зыгуэрщ, ауэ ахэр зыхэмылъ шхын лӏэужьыгъуэ иджыпсту къэгъуэтыгъуейщ. Спортивное питание щыӏэхэр къызыхэщӏыкӏар нэхъыбэу органикэ пкъыгъуэ жыхуэтӏэращи, ущӏыщышынэн щыӏэкъым. Ауэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэм хуэдэуи, протеин, креатин ефэным езым и хабзэ иӏэжщи, абы утемыту хъунукъым. Щхьэж къэс спортивное питание зыхуей къещтэ. Цӏыху гъурым хигъэхъуэну хуейуэ щытмэ, протеин къищтэну, гейнер къищтэну, зы мазэ бжыгъэкӏи хигъэхъуэну тэмэму ефу щытмэ, тэмэму къызэрыжраӏам ещхьу игъэзащӏэу щытмэ, къыжраӏа игъэзащӏэу щытмэ. Цӏыху хьэлъэм весыр кӏэригъэхуну хуейуэ щытмэ, Карнитин щыӏэ ауэдэ, фӏыуэ къигъэпщӏантӏэу, фӏыуэ пкӏэригъэхуу, мис ауэдэ къищтэнурэ ефэну. Щхьэж къэс спортивное питание щыӏэ. Белокыр, зэрыжысӏащи, грамм, граммитӏ цӏыхум и хьэлъагъым елъытауэ ефэн хуей, тхуэ, щэ, плӏэ, тхуэ гуэшауэ махуэм. Ауэ абы нэхърэ нэхъыбэ пщӏы хъунукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, белокыр щыкъутэкӏэ Белок нэхъ аминокислотный остатки нэхъ тыншхэр къохъу, абы нэмыщӏкӏэ псы къохъур. А псыр нэхъыбэу почкэращ псори здэкӏуэри, почкэм и лэжьыгъэр нэхъыбэ мэхъу. Почкэм и лэжьыгъэр нэхъыбэ хъуа иужькӏэ езэшми, энергие жыхуэтӏэр имыӏэми, и функцэхэр нэхъ икъутэнкӏэрэ хъун. Ар цӏыхум и почкэм куэду зэран хуохъу. Уей, сефэн ипэкӏэ япэ къэсым дауи семыфэну, занщӏэу къащтэу, уей, мис мыбы сеплъынчи, мыбы сефэн жысӏэу. Ар къыщыщӏам щыгъуэ си ныбжьэгъу врачхэми сечэнджэща, тренерми сечэнджэща, си ныбжьэгъухэм, ну, сыщӏэупщӏа, мыр сыт зисэ, мыбы сыт къыпхуищӏэнур. Интернетым сихьурэ абыхэм къызжаӏа, может, пцӏы жысӏэу абыхэм къызжаӏэм теухуауэ интернетми сыкъеджати, интернетми ар дыдэ илъти. Креатинри, БЦА-ри, протеинри зэреджэ спортивнэ добавкэура заменураӏым, шхыным, шхыным и пӏэкӏэ уефэнураӏым, шхыным тэмэму ушхауэ щытмэ, тэмэму махуэм Тренировкэ пщӏырэ махуэм тхуэ-хэ ушхыу щытмэ, и абыхэм уефэжу щытмэ, мис итӏанэ абы и мыхьэнэр нтӏэ щыплъагъунри, щызыхэпщӏэнри. Абы уефэкӏэ тренировки тэмэму умыщӏу икӏи шхын тэмэм умышхыу щытмэ, организмым зэран хуэхъунура нтӏэ. Аращи, тэмэму шхэн хуей, тэмэму тренировкэ щӏын хуей, нэхъ мыхьэнэ зиӏэ дыдэ умыжейуэ щытмэ, жеин хуей. Цӏыху обычнэр сыхьэтибл и жейуэ щытмэ, тренировкэ зыщӏ спортсменым сыхьэтипщӏкӏэ жеин хуей, нэхъ мащӏэ дыдэу. Белокхэр езыр зыщхьэщедзыж заменимый, незаменимый жыхуэтӏэм хуэдэ. Незаменимую белоку тӏощӏым щӏигъу щыӏэщ, ар ди организм езым къыщӏигъэкӏыуращ. Ауэ мыдрей белок незаменимый жыхуэтӏэхэр шхыным и гъусэу ди организмым къокӏуэ. Протеин жыхуэтӏэм и закъуэкӏэ хъунукъым, къапщту щытымэ. Белокыр сыт зыхэлъыр? Лым хэлъщ, шэм хэлъщ, дэм хэлъщ, бдзэжьейм хэлъщ, джэш жыхуэтӏэхэм, пхъэщхьэмыщхьэхэм хэлъщ. Аращи, Нэхъыбэу протеиным нэмыщӏкӏи шхыныгъуэхэри пшхын хуейщ. Креатиным уефа нэужь, зы курс уефа нэужь, зы мазэкӏэ, акӏэ уемыфэмэ нэхъыфӏщ, сыт щхьа жыпӏэмэ уи печеным зэран хуэхъуну. Мазитӏ, мазищкӏэ пыбгъэун хуей, зебгъэгъэпсэхун хуей уи организмым. Итӏанэ щӏэбдзэжмэ абы уефэрэ. Креатиным ӏэфӏагъ щӏэлъкъым. БЦА-р, БЦА-м уей вкус куэд иӏэм, яблочнэу щыӏэ, фруктовый пунш иӏэ. Малинову щыӏэ ананасовэ мес Марат иӏыгъщ, нетӏэ слъэгъуа. Ну, нэхъ ӏэфӏщ ауэдэу уефэну вкус гуэр щӏэту щытмэ. Протеиным шоколаднэ иӏэ, ваниль иӏэ, банановэ иӏэ, клубничнэ иӏэ, кофе вкус иӏэ. Куэд. Сыт щыгъуи протеин зы вкус гуэрым уефэу щытмэ, бужэгъуну. Аращи, щӏэх-щӏэхрэ пхъуэжмэ нэхъыфӏщ. Ну, шоколаднэм утесамэ, банановэкӏэ пхъуэжу, банановэм утесамэ, ванильнэкӏэ пхъуэжу, умыжэгъун щхьа, сэ сщӏэрэ. Цӏыху псори зэхуэдэу набдзэгубдзаплъэкъым, зэфэм, ишхым егупсысу щыткъым. Къапщтэмэ, зы къэмынэу зэщхь пхуэщӏынукъым. Губзыгъэм езым и щыуагъэхэмкӏэ зегъасэ, цӏыху ӏущым нэгъуэщӏхэм яйхэмкӏэ зегъасэ. Дэ нэхъыбэу ди хьэлыр губзыгъэныращ. Ауэ щыӏэкъым нэхъыфӏ уӏущыным нэхъ. Япэу спортзалым сыщыкӏуам лы, лы псынщӏэу къэщтэну сыхуейти, протеины, протеины, ну, нэхъ псынщӏэу къигъэщтэну лы къызжаӏати, къэсщэхури, мазэм и кӏуэцӏкӏэ килограммий къэщта. Протеиныр нэзгъэсри зы мазэкӏэ сефа нэужь, Абы иужькӏэ къысӏэрыхьа нэхъ пудым щыщ, абы тӏэкӏу сигъэсымэджа, зы тхьэмахуэкӏэ сигъэсымэджа, си узыншагъэм тӏэкӏу зэран хуэхъуа. Аращи, хэзыщӏыкӏ фитнесым, спортзалым щӏэтхэм феупщӏ хъунущ, фыхэлъадэу пуд жыфӏэу къэфщэхуу, фи узыншагъэм фыкӏэлъыплъыжын хуей. Си ныбжьэгъу щӏалэм псалъэ папщӏэ весыр сфӏэцӏыкӏущи хэзгъэхъуэнт, моуэ костюмыр дахэу щыстӏагъэрэ дахэ цӏыкӏуу сису уэрэд жысӏэу жери протеин къищэхуа арати, икӏи тренировкэ тэмэму ищӏтэм, икӏи тэмэму шхэтэм. Протеиным сефурэ вес хэзгъэхъуэн жиӏэу и гугъэт ауэдэу арати, Уей, Артур, чё-то схухэмыгъахъуэ весыр жиӏати, тэмэму ушхэрэ жысӏати, хьэуэ жиӏа, тэмэму ужейрэ жысӏати, хьэуэ жиӏа, нтӏэ, дауэду весыр зэрыхэбгъэхъуэнур тэмэму умышхыу умыжейуэ, протеиныр зэран къыпхуэхъунура? Щапхъэу протеиныр къэтщтэнщи, ар уи узыншагъэм зэран хуэмыхъуу дауэ къызэрыхэпхынур? ӏэмал зыбжанэ къэбгъэсэбэп хъунущ. Протеинхэр пуд дыдэкъым ахъшэкӏи, пхузэфӏэкӏынумэ, фирмэ зэмылӏэужьыгъуэхэм къыдагъэкӏа къэпщэхуу унэм гъэунэхуныгъэ щыпхуегъэкӏуэкӏынущ. Абы щхьэкӏэ протеин къэпщэхуахэм бжэмышх зырыз къыхыбохри, псы пщтыр щӏыбогъахъуэ. Адэкӏэ къэхъум уоплъ. Протеиныр шэм хуэдэу зэӏыжу хъуамэ, пӏэщӏабзэмэ, укъимыкӏуэту ипкӏут хъунущ. Абы протеиныр протеин зыщӏыж белок мащӏэ дыдэ зэрыхэлъыр е зыри зэрыхэмылъыхэр къегъэлъагъуэ. Апхуэдэ щхъухьым сытри халъхьауэ щытынкӏэ хъунущ. Уефэмэ, ӏэмал имыӏэу зэран къокӏыжынущ. Протеин дыдэм псы щӏэпкӏа иужь ӏэшкӏэ цӏыкӏу хъун щӏедзэ. Ар и нэщэнэщ белок куэду зэрыхэлъым. Белок дыдэм псы лъэӏэса иужь зэкӏэрыпщӏэ и хьэлщ. Итӏанэ пщӏэ хъунуращи, протеин тӏэкӏу зыжьэдэпкӏуту бгъэныщкӏуту ухуежьэ хъунущ. Уи дзэм куэду кӏэрыпщӏэмэ, белок хэлъын хуейр хэлъуращ. Къыщынэмыщӏауэ, протеиныр къапщтэрэ пкъузыну ухуежьэмэ, макъ ищӏыр уэсыщӏэр ӏэшкӏэ щыпщӏкӏэ макъ ищӏым ещхьмэ, Ари и нэщэнэщ къэпщэхуну протеиныр зэрыфӏым. Мы гъэунэхуныгъэр унэм щебгъэкӏуэкӏын щхьэкӏэ зэрыжытӏащи, протеин зыбжанэ къэпщэхун хуейщ. Ар сомкӏэ пхузэфӏэмыкӏынумэ, езы щапӏэм щӏэтхэм уелъэӏуу нэрылъагъуу псори ебгъэщӏ хъунущ. Спортсмен щыӏэкъым, зы спортсмен мы городым искъым спортивнэ добавкэ емыфэу. Уей демыфэ, уей зедмыхьэлӏэ жызыӏэ пцӏыупсщ зы къэмынэ. Тэмэму тренировкэ пщӏурэ, махуэм тренировкэ тӏэу пщӏымэ, сэ сщӏэрэ, къэбжыхьу щытымэ, зауэм укӏуэрэ убанэу щытымэ, зауэм укӏуэрэ гъущӏ уеӏэу щытымэ. ӏэмал иӏэкъым абыхэм уемыфэну. Е упцӏыупсура, е уи умыцӏыхура, е уи организмым лей, лейшхуэ епхынура. Щӏалэгъуалэм уей естыфыным щыӏэщ урыс спортивнэ питание, щыӏэщ американскэ. Урыс къыумыщэхумэ нэхъыфӏщ, сэ зэрызэхэсхамкӏи сызэреджамкӏи. Нэхъыбэ къэзыщэхур мис а американскэ спортивнэ добавкэхэра. Пуд жыпӏэу къэпщэхукӏэ пудым мыхьэнэ зыри иӏэм. Тӏэкӏу ущымысхьу ахъшэм нэхъ лъапӏэу къапщтэм, ай абы тэмэму уефэу щытмэ, жыхуаӏахэр тэмэму пщӏэу щытмэ, мис итӏанэ плъагъуну. Щӏалэгъуалэхэм протеин фефэну фыхуеймэ, тренировкэ фщӏыну фыхуеймэ, БЦА, креатин фефэну фыхуеймэ, абы и пӏалъэ къэфщӏэну фыхуеймэ, любой спортзалым фыщӏыхьэу щытмэ, тренер щӏэтхэм зиӏысри, къыпхуищӏэнри, къыпхуимыщӏэнри къыбжаӏэну. Абы ещхьыркъэпсу спортивное питанием ущӏыхьэу щытмэ, абыи врачым хуэдэ дыдэу къыбжиӏэну. Протеин къыщыпщэхукӏэ ущымыуэн щхьэкӏэ иджыри зы хабзэ зыхэплъхьэ хъунущ. Интернеткӏэ адрей къалэхэм ущымыщэхуэныр. Къэпщэхур зыӏысыр уи нитӏкӏэ умылъагъуу ущэхуэным нэхъ шынагъуэ пылъщ. Иныкъуэ интернет щапӏэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, продукцэр уигу иримыхьамэ хуебгъэхьыж хъунущ. Ауэ пощтым нэс укӏуэу къэкӏуэжыным, абы щхьэкӏэ узыхуеину тхылъымпӏэхэр зэбгъэпэщыным махуэ ныкъуэ пфӏихьынущ. Итӏанэ протеиныр къозыщам хуебгъэхьыжыну ухуежьэмэ, абы и уасэр езытынур уэращ. А псом ухэмыту уи къалэ ущыщэхуэжым нэхъыфӏщ. Щӏэупщӏэр щӏэщхъукъым, чэнджащэр щыуэркъым, жаӏэ адыгэхэм. Псори ищӏуи дунейм зыри теткъым. Спортивнэ добавкэ жыхуаӏэхэм теухуауи щӏэныгъэ фимыӏэнми емыкӏу пылъкъым. Емыкӏур ущхьэхыу зэпхьэлӏэныр зыӏысыр икӏэ нэсу зомыгъэщӏэныращ, щхьэемыгугъуу ущытыныращ. Хэкӏыпӏэ лъыхъуэм къегъуэтыр.